Creidze nó ná creid. An rás agad nach chráid San Aibhisti atá bailach isteach a sépal San Aibhisti. Tá doras isteach an tráid láir. I grí láir na cathrach tá iarsamí go leor an teanga le feiceáil is Sraith San Aibhisti. Tá an stóras áúr a choiríthe agus siúpaí agus árasáin in sean. Is féidir glunne fianna ó sa glob a mu silar fianna trád an síala bhíchan. Cuid an choras fuilisce sa de huís atá inis an úsáid mar chlobíche agus bear le ballaí tá os cían 1000 bliain de ís. Is enim trevetáir freisin de Burgos. Tógiú sépal San Aibhisti in 1855 agus is tíbhíir an sépal hain atá Sraith San Aibhisti. Is an seo freisin atá leabharlann na cathrach agus chundé sitse, áit míon fáilte roimh an bobal idir óg agus ísta.